president nga batonda engeri eyongera ku president yekitibwa asinge bona omusaade yekomera mu kyo kusatu bamweta bamuwa obwa doctor kuba ba professor baweze makererawo bamweta bakati buti makerere mu waire honorary PhD bamweta doctor. That is what happens. Therefore presidential immunity nekimu ku bintu kabiri ate abandi kye bakozesa okuzaala impunity kubanga abetolere president n'abatondeibwawo okubita mu buyinza bwe ba minister ba ambassadors ba RDC bani ojo kweyagana nga balikozesa ekyo. For example ku district kansala alina obuyinza okusinga RDC council mu Local Governments Act wazza kansala RDC alina buyinza bubinga kansala mu office aye kansala alina obuyinza obufulumya RDC mu office. Yes, era resolution yabita bakoba ati ifono a performance bubi afulume. They recommend to the president bamutolawo twaha Gishebi asinga Muzeyi Richard Gurume balya ino obuyinza n'ensonga lwaki Muzeyi Richard Gurume balya ino tasobola abisa budget ya idinda etambulira ku buli kikolebwa mu idinda so influencing aye tu influence twahana alina obuyinza kasolo nagisayininga era nga tagisayininze tebise aye olwa impunity oyagana RDC nga ali kubbe ekifuba ati nze ndi mubaka wa president timunkobera kino kyendigeza ku okulaga ekyo obuzibwa awo butera ovugawo. Whenever we mix legality and confuse it with legitimacy ekyo nakino lagano duzi twaliga no program watu kyaza kundabirwamu ku lw'omukaaga. So aho atera okubaawo obuzibu oyo DC oyo chichi akolera iwe. So president tasobya president alina obuyinza obuyiriramu asobeizo ogwana gomola kuba ye mwene tasobya niba bagukoze aye eriyo beina abamwero yatubonanga abantu balumukira mu president ni igigi ava yakandi ndi kulwandisako obuli bwenguza mama ebinene ebyo birumukira mugongo wa mukuru kyo mukuru ono asobola okwiriramu abantu akato emumuleke olwokubanga buli avunanwa muiwanga avunanwa mulina lya president otyo amateeka gawa president oba office ya president chebeta prerogative of mercy. Prerogative of mercy no lukusa president lwawebwa okukozesa obuyinza bwe okusaasira okwiriramu oba okugemerwa ekisa omuntu gwobona nti mazima asaanire kukanga ivulwa ngola asaanire kalaba ayi president ya asayininga yakatya bano wamanga basoniyibwe ni prerogative of mercy kubanga era ni mukuvunanwa bavunanwa mulina lye Uganda versus so and so nensonga lwaki neinuma kwa wetuvire twabona nga wavire yo lukalala lw'abantu bali kati bano president yabasoniwe aye ng'emisango gy'abasinga mu kooti aforminga o committee yakola inquiries bamuwa advice ku bantu kyabasaanira okubenefitinga mu buyinza bwe kwekyo bakati ono bamusalira emyaka 4 aye akairike ajja kufiira bwa ikomera ono bamusalira kiti aye akali mwana muto tumuweeyo chance tulibona otyakyuse ajja amalaga asome ono bakola olwo byona babikunganya ono mulwaire ono mukaire ole kada wa kibiina lebe ono ki bichi bataawo list kwa signing anti bano waigulu abomba soniwe ekiwandike ekyo kya serving bwa prison bakatya abo bayimbwirwa aye okusoniyibwa okwo kuidawo luvainuma lwa muntu either kuikiriza anti nagwiza oba kusingisibwa musango mukoti kati mpegane ensobya abantu gye bakola neno omuntu alina obuzibu bwe omusango guli njeru oba omusango guli bujiri guli kamuli yeeuba bamuli akusente nonya state house ndija mu state house banange kodi bampayiriza ate ebyeitaka lino ate ebyaki gutekwa bita mu process yagwo yona ya court omusango me male oteyo okusaba anti mbaire nsaba owekibwa president
omale gansasira ng'omulamuzi ye gwe yatuma president yalonda omulamuzi oyo amaze okola ogugwe nchebeta obuyinza bwa office ya president buti twaida twaba n'omuntu owokubiri n'antasobya omuntu owokubiri osoko mugemere mwawe nawo banange abali ku NBS radio nebyayo yakwega kansoni ali abasabye bana munoni ebitabo noni ekitabo ni bairo bululira ketandise bakuwandika ku ebintu bino bijja kwamba ate kaibuti kijja kwamba ni okoberenga abana obategere nti oleta sobya tujja mukaluka abana bono okole mistake oba okole choice entufu kwidi ndi gwendi gemesa Uganda ni Sir Grace Mwesigwa gwe tujja okufuula nantasobya waife ana amala kunayo katono ino tulukwida otavaku ebyensi n'ebyayo tebigoma lujja katukomewo NBS empuliziganya yenka